En los años 60 sonaban dentro de un mueble de madera. El tocadiscos de la sala, la sinfonola de la esquina, el radio de bulbos que tu mamá no dejaba apagar. Ahí, en ese rincón, vivía la juventud entera. Y mírate ahora, 60 años después, seguimos sin podérnoslas quitar de la cabeza. Hoy en Rock en Vinilo, bajamos la aguja sobre 15 de las melodías más pegajosas de aquella década. Las que sonaban en la fiesta de 15 años y en la pista de baile a un lado y al otro de la frontera. Arranca la cuenta regresiva. Desde el número 15. 15. Bend Me, Shape Me, de American Brit. Hay temas que triunfan justamente por no enredarse, por apuntar directo y disparar. Bend Me, Shape Me, era eso de principio a fin, un estribillo que vuelve y vuelve, una tonada que se clava a la primera, un compás que obliga a moverse. Punto. Sobre el escenario estaban The American Brit, un combo de Chicago, de esos que pegan una sola vez en la vida. Pero hay disparos que, con uno solo, ya bastan para entrar en la historia. Y mira qué cosa curiosa. Por las mismas fechas, otra banda al otro lado del océano, los galeses Amen Corner, sacó su propia versión y la volvió un éxito en su tierra. Dos grupos, una misma melodía, cada quien reinando en su rincón del mapa. La aguja ya está puesta. Solo faltas tú. Suscríbete al canal ahora mismo para no perderte más contenido de rock. Continuemos. 14. Eddie Eddie, Angélica María. Bailando el twist, mi Eddie es un primor, cantando ni decir su voz. A ella le decían la novia de México, y con escucharla un rato entendías el porqué. Angélica María no era nada más una cantante, era un fenómeno de pies a cabeza, con su melena rubia, su sonrisa de pantalla grande y un timbre dulce que derritió a media juventud del país. Eddie Eddie contaba un amorío adolescente, con esa candidez que lo bañaba todo en aquellos años. La tonada era tan llevadera que no hacía falta saber cantar para corearla. Pocos recuerdan que, para entonces, ella ya era una veterana curtida. Había crecido frente a las cámaras, en el cine y en la tele. Así que al grabar este éxito, rondando los 18, llevaba prácticamente media vida pisando foros. Y eso es lo valioso. No calcaba al rock del norte, lo traducía a lo nuestro. Rock and roll mexicano, con acento propio, con palabras y emociones de aquí. Quien creció en estas tierras por esos años, la trae tatuada en la memoria. Eddie solo vive para mí. 13. Money Money, Tommy James y The Shondells. A veces un clásico inmortal nace de un puro golpe de suerte. Tommy James llevaba días peleándose con su nueva canción y no daba con un título que valiera la pena. Hasta que una madrugada, asomado a la ventana de su piso neoyorquino, algo le llamó la atención a lo lejos. Era el rótulo luminoso de una compañía de seguros, la Mutual of New York, cuyas iniciales dibujaban una palabra en el cielo de la ciudad: M-O-N-Y. Bautizo resuelto por pura casualidad. El tema repetía y repetía a propósito, y justo en esa terquedad estaba su gancho. El estribillo se te instalaba en el cráneo y no se largaba en días. Era el botón seguro para sacar a todo el mundo a bailar, y siguió cumpliendo esa misión durante décadas en celebraciones de toda clase. Todo por un anuncio de seguros visto al pasar. 12. Sherry The Four Seasons. Aquel falsete altísimo de Frankie Valli parecía burlarse de la gravedad. Una voz que no se confundía con ninguna otra. Bastaban 2 segundos para saber de quién se trataba. Sherry fue el primer cañonazo de The Four Seasons, y de un plumazo dejó plantado el sello sonoro que los acompañaría siempre. Esa mezcla de voces no había manera de imitarla. Lo más increíble es cómo llegó al mundo. Cuentan que Bob Gaudio, el tecladista del grupo, la compuso en un cuarto de hora escaso, y detrás de ese prodigio vocal había una vida muy de barrio.
Bali salía de una familia modesta de Nueva Jersey con raíces italianas y antes de la gloria se había ganado los frijoles cortando cabello en una peluquería. La música fue su boleto de salida. Sherry tocó la cima de las listas estadounidenses y le destapó una carrera descomunal. 11. Sugar, Sugar, de Archies. Sugar, oh, honey, honey. La que suena ahora la firmó una banda que, en rigor, no existía. The Archies eran dibujos animados de una serie estadounidense. La música la ponían, en la sombra, músicos de sesión que jamás daban la cara. Y con todo y ser un invento de papel, lograron una hazaña enorme. Sugar, Sugar terminó siendo el sencillo más vendido de los Estados Unidos en todo 1969. Una caricatura pisoteando a cada artista de carne y hueso de aquel año. Absurdo entonces, absurdo todavía. La tonada era empalagosa, igual que su nombre. La parieron Jeff Barry y Andy Kim a lo largo de una sola tarde, en plena fiebre del bubblegum pop, ese género diseñado casi en laboratorio para enganchar chamacos. A Latinoamérica llegó por la radio y por las salas de cine, y no había forma de escabullirse. 10. Do You Love Me, The Contours. Cambiamos de escenario y aterrizamos en Detroit, en los pasillos de Motown, la línea de montaje de éxitos más afinada que ha visto el planeta. The Contours eran un engranaje de esa fábrica, y este tema fue su aportación más grande a la leyenda. La trastienda tiene su gracia. La canción se había cocinado pensando en otra agrupación de la misma casa, los célebres The Temptations. Pero como andaban con la agenda repleta, el encargo cayó en manos de The Contours, que la transformaron en lingote de oro. El ritmo no se podía ignorar ni queriendo. La pregunta del título, repetida sin tregua, se quedaba enganchada en la cabeza. El sonido Motown brincó fronteras y entró fortísimo en nuestras emisoras. Sin esos temas, ninguna fiesta cuajaba. Y más de 2 décadas más tarde, una película, Dirty Dancing, la resucitaría a lo grande, aunque, para quienes la gozamos primero, jamás dejó de ser un emblema sesentero. 9. Despeinada, los Hooligans. Despeinada, despeinada, Cuando casi todo el rock nos seguía llegando facturado desde el norte, en México ya había chavos fabricando sus propios cañonazos imposibles de olvidar. Y este es de los mayores. Los Hooligans eran una bola de muchachos con el sueño de los reflectores metido entre ceja y ceja. Lo asombroso es que grabaron este éxito siendo casi unos escuincles, con edades que iban de los 16 a los 19. Despeinada, esa cancioncita sobre una muchacha de pelo alborotado, se volvió himno precisamente por lo opuesto a lo complicado. Era sencilla, risueña y se te pegaba sin remedio. Sonaba en los 15 años, en el tornamesa de cualquier casa de la cuadra. Era la juventud mexicana estrenando una manera nueva de pasarla bien. Si te tocó vivirlo, seguro te viene a la mente alguien bailándola. A lo mejor ese alguien eras tú. 8. Surfing USA, The Beach Boys. You'll catch 'em surfing at the Ventura County line. Playa, tabla, sol y un verano que no parecía tener fin. Los Beach Boys lograron embotellar California enterita en una canción. Y poco importaba que vivieras a kilómetros del mar. El tema te plantaba la brisa salada en plena cara. Surfing USA era pura adrenalina juvenil, con armonías vocales de relojería montadas encima de un compás que evocaba la espuma y la arena. Hay, eso sí, una historia que pocos manejan. Su melodía le debía tantísimo a un viejo tema de Chuck Berry, Sweet Little 16. They really rock it in Boston, in Pittsburgh, PA. Que al final el propio Berry acabó figurando en los créditos como coautor. Pero, polémicas aparte, lo que de veras contaba era su promesa: libertad, juventud, la idea de que el planeta era inmenso y nos aguardaba ahí afuera. Aunque jamás te hubieras parado sobre una tabla, el tema te llevaba volando a un sitio mejor. 7. Bully Bully, Sam the Sham y The Pharaohs. Este es especial para cualquiera, pero para nosotros lo es el doble.
Bajo el alias de Sam the Sham se escondía Domingo Zamudio, un mexicoamericano que la rompió a los dos lados de la línea fronteriza. Wooly Bully sonaba rara, juguetona y de una pegada brutal. Que su letra apenas significara algo no le quitaba el sueño a nadie. El que mandaba era el ritmo, la chispa, la urgencia de salir al centro de la pista, y por si fuera poco, eran un show para la vista. Salían al escenario forrados de turbantes y atuendos de faraón. En tiempos donde la imagen ya empezaba a pesar tanto como el sonido, ese gancho los catapultaba, quedó entre lo más radiado de 1965 y se volvió un fenómeno de cultura popular. Pero para nosotros guardaba un plus. Aquel latino trepando las listas gringas se sentía como una victoria de todos, allá en las ligas mayores. 6. Oh, Pretty Woman, Roy Orbison. Pretty woman, walking down the street, pretty woman. Con que suenen esas primeras notas de guitarra, cualquiera identifica el tema al vuelo. Y entonces irrumpe la voz de Roy Orbison, sombría, honda, con un misterio que dejaba al público clavado en el asiento. El cómo nació es una delicia. Orbison estaba en casa cuando su esposa, Claudette, avisó que salía a hacer unas compras. Él, de pasada, le soltó si le hacía falta algo de efectivo. Y su socio de composición, Bill Dees, ahí presente, lanzó la broma. Una mujer guapa nunca necesita dinero. En lo que dura un café, los dos ya tenían armado uno de los grandes éxitos de toda la década. Años más tarde, el tema volvería a estallar en el mundo entero gracias a cierta película, con Julia Roberts. Pero los que lo vivimos en su momento lo decimos con orgullo. Primero fue nuestro. 5. Twist and Shout, The Beatles. Hoy vemos a los Beatles como genios intocables, pero al principio fueron 4 chavales de Liverpool con una sola obsesión: poner a la gente a moverse. Y Twist and Shout, que ni siquiera salió de sus plumas, sino que la tomaron prestada de otro artista, cumplió ese encargo como ninguna. La registraron al final de una jornada maratónica en el estudio. John Lennon venía arrastrando un catarro feroz, con la garganta deshecha. Solo le alcanzaba para un intento, porque la voz ya no daba para más. Y en esa toma única, con las cuerdas vocales en carne viva, le brotó algo eterno. Aquel alarido áspero, esa angustia, ese estallido de juventud cruda, todo quedó preso en menos de 3 minutos. En las pachangas de la época, en cuanto arrancaba este tema, sentarse quedaba descartado. El cuerpo, por su propia cuenta, decía que no. 4. Good Vibrations, The Beach Boys. Good Vibrations marcó la mayoría de edad artística de la banda. Brian Wilson, el cerebro de los Beach Boys, se encerró meses persiguiendo un sonido que solo existía dentro de su cabeza. Brincó de un estudio a otro, probó texturas que el pop jamás se había atrevido a tocar y vació un presupuesto que ningún sencillo había osado manejar. Cerca de $50,000, una barbaridad para la época. Más de uno pensó que se le había botado un tornillo. Pero el día que el tema coronó las listas, esos mismos murmullos se apagaron de golpe. Las armonías imposibles, ese aparato de timbre casi de otro planeta, primo del teremín, la estructura que mutaba sin descanso, nada de aquello se había oído antes. Era puro laboratorio y aún así se pegaba como chicle. Eso es el talento llevado al límite, hacer que lo endemoniadamente complejo suene fácil. 3. Be My Baby, The Ronettes. Ese arranque de batería, ese golpe seco que reconoce hasta quien nunca lo ha buscado, figura entre las entradas más célebres de toda la música popular. El responsable era Phil Spector, con su legendaria muralla de sonido. Decenas de instrumentos apilados unos sobre otros hasta levantar algo gigantesco, casi sinfónico. Y por encima de esa pared flotaba la voz de Ronnie Spector, al frente de The Ronettes, encajando como la pieza perfecta. Un detalle lo resume todo. El propio Brian Wilson, el de los Beach Boys, ha reconocido que para él esta es la mejor grabación que se ha hecho jamás.
La ponía sin parar, hechizado, intentando descifrar su secreto. En nuestras tierras, el sonido de esos grupos de chicas entró con todo. Aquellas ronettes, de cabelleras altísimas y pose retadora, eran el rostro mismo de lo que venía. Y esa batería del principio, 6 décadas después, no ha perdido ni una pizca de hechizo. 2. I Want to Hold Your Hand, The Beatles. Y muy cerca del trono, el tema que reventó todas las costuras. Apenas desembarcó en suelo estadounidense, a comienzos de 1964, I Want to Hold Your Hand encendió el incendio que llamaron Beatlemanía. Millones de jóvenes, literalmente, perdieron la razón por esos 4 de Liverpool. La escribieron John Lennon y Paul McCartney metidos en un sótano, el de la casa donde vivían los papás de Jane Asher, por entonces pareja de Paul. Frente a frente, guitarra contra guitarra, hurgando hasta dar con el acorde exacto. Y lo encontraron. Había algo en ese giro de acordes del estribillo, una progresión que disparaba una emoción difícil de nombrar. La sintieron millones a la vez. Tú, lo más probable también. Tocó el número 1 en más de 20 países y les destrabó a los grupos británicos las puertas, hasta entonces cerradas, del mercado estadounidense. Reescribió las reglas del negocio para siempre. Si hubo una canción que retrató los 60, no pocos jurarían que es esta. 1. La Plaga, los Teen Tops. Ahí viene la plaga, le gusta bailar. Y en la cumbre no podía ocupar ese sitio nadie más. La canción que sacó a bailar a Latinoamérica completa y que sin sospecharlo destapó un camino del todo nuevo. Los Teen Tops fueron los que abrieron la brecha, los primeros en probar que el rock and roll también podía rugir en castellano sin perder un gramo de fuerza. La Plaga partía de Good Golly Miss Molly, aquel trayazo de Little Richard, solo que lo que le hicieron encima fue otra cosa por completo. Enrique Guzmán y los suyos le inocularon una energía que prendió al instante entre la chaviza mexicana. Y ahí radica su verdadera estatura, el motivo de que reine en esta lista. Antes de ellos, eso de cantar rock en español sonaba a ocurrencia disparatada. Después de ellos, fue un hecho que ya nadie pudo frenar. Sin buscarlo, encendieron a generaciones completas de músicos por toda la región. Buena parte del rock latino que vino después no se explicaría sin esa chispa inicial. La Plaga era bailable, traviesa y rebelde, exactamente lo que pedía aquella juventud. No manda en la cima solo por pegajosa, sino por todo lo que significó para nuestra música, nuestra cultura y nuestra identidad. 15 canciones, una sola década, y una misma aguja girando para todos. Esa fue la magia de los 60. La misma sinfonola que escupía a los Beatles, también escupía a los Teen Tops. El falsete imposible de Nueva Jersey convivía con la voz dulce de la novia de México. El norte y el sur, sonando en la misma fiesta, en el mismo tocadiscos, en la misma memoria. Y aquí siguen, intactas, capaces de devolvernos en 3 minutos a aquella pista de baile donde todo apenas comenzaba. ¿Cuál de estas 15 te transporta de golpe a tu juventud? ¿Y con quién la bailabas? ¿Y qué temazo de los 60 dejamos fuera y merecía un lugar en esta lista? Escríbelo en los comentarios. Aquí en Rock en Vinilo seguimos poniendo la aguja donde duele y suena. Hasta la próxima.